Selamünaleyküm, hurmatlı bağlanlar. Biz şu köçet boyunca 4-5 yıldan beri biz uşularla mamile ediyoruz. İsamidinden Kuvadan gelip durup şu köçetleri alıp getiriyoruz. Köçetli bugün günde biz 3. valığı pişkan maldan köçetli alıvatavuz. Uşağında ile bunun jakşı yeri. Bu Turetski dev atalat astı Karagileski ulangan özü Türkçeden kelgen memesi ulangan. Ошон үчүн bunun apşarında sapatı jakşı olat, katlı olat, öz memesi özögü uzun bolat. Ошондой эле анан кийин бул алыска дагы бара турган гиластердин бир түрү. Bunun biz jakta эми Кыргызстанда эмин таркап атат. Мурда бул жакшы болгон эмес эди, эмин таркап атат. Бирок bizde мына Кызылкаядагы көчөттөрдү алып сатат. Алар да Кызылкаядагы көчөт алып саткандар hem Исамидинге келип көчөтүн алып апарып анан кийин Турецкий деп сатып атат да. Бирок бул фактически бул жактан алып кетет көчөттү. Эч кандай бул кайнак сууга салды деген, анда мындай деген сөз баары жалган. Турецкий bu köçet. Бул Турецкий көчөт бул ооба.